Mururungano uyu wa aikari a gicigo kia Roma kaunti ya Kisii ni wa kuga cigana ni cigana kurumirira kuragwo kwa umwe wao na njira ya kurathwo. Kurerikana muhuri biacara uyu ararathukiirio rithathi thutha wake kunyitikana na sanitizer itakinyanirie ikiro na kwaga gwikira mask kuringana na watho. Akichukua msee mwenye alikuwa anafanya kazi ya kuuza madawa, si sanitizer, vile nilisikia wakisema ati alikuwa anauza dawa za kienyeji. Sasa hiyo jana maaskari sasa wakaanza kutumia nguvu kupita kiasi. Walianza kupiga sisi hapa na matiagasi. Hatucharara tangu jana mpaka leo. Gicigo giki riu gikarite rungu rwa urugamiriri munene wa maabitha a borithi kuona aikari aya aria mararurungana ni macinite ceceni ya borithi ya Roma. What we are urging our interior secretary, you should come here on the ground and see how things are going on. Ukishikwa na makosa unafaa kupigwa risasi ama kupelekwa ndani. What's the meaning of a police post? Is to arrest people who have gone against the law. Si kushoot mtu. Maafitha a ugitiri a kaunti ya Kisii ni matafanetie mucemanio wa hinahi wa ugitiri na makeranira uthuthuria ni wambiriirie niguo kumenyekana niki kirareire kingi. Uyu ni mururungano wa keri wina mathire ma gikiro giki ugikuruhanio na uthingatithia wa mawatho ma kuhurana na COVID-19. Mweri muthiru mwena wa Lesos mihango muthenya mugima ya thararirio andu makirurungana thutha wa maafitha a borithi kuraga andu eri ni undu wa ngucanio ya kwaga gwikira mask. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.